Mwaramutse neza, amahoro y'Imana abane namwe. Nitwa Protais Nkurikiye, Protais Turakingiwe canke Mr Polo. Turi muri Tarsis Hope Ministry TV, tubafitiye amakuru meza. Twagomba kubamenyesha ko hagiye kuba ihinduka gato y'ibiganiro mwari musanzwe mukurikirana. Tugira ko tunakeza kandi tunashimira abamaze iminsi bashiriza ibiganiro bitandukanye by'umuziki n'abanyamuziki batandukanye, ariko tukaba tugiye kumara iminsi tubashikiriza ibi bikurikira: indirimbo zihimbaza Imana, dutumira aba artiste bakora ibikorwa byo guhimbaza no gutazira, ibikorwa vyerekeye n'ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza, ibiganiro vy'intahe ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, tutibagiye na ca gikorwa co gushigikira canke gufasha imfuvyi, abatishoboye ndetse n'abapfakazi, musanzwe muzi ko ari naryo hangiro rya Tarsis Hope Ministry. So kubwizo tuba tubasabe muze mugumane natwe. Tugiye kubahindurira gato kuko tugiye kuba mu myanya yo guhimbaza no gutazira cane, intahe n'ijambo ry'Imana. Dushimira kandi ababanye natwe, ababanye na bagenzi bacu tugiye gukorera mu ngata muri ibi biganiro tugiye gutangura, kuba mwaragumanye na Tarsis Hope Ministry TV mu biganiro bigiye bitandukanye. Tukaba tubizeje rero yuko tugiye kumarana iminsi namwe, tubashikiriza indirimbo z'abaririmbyi batandukanye bo mu Burundi no mu bindi bihugu bitandukanye, dutumira n'abasanzwe bakora ivyo bikorwa, duha kaze abifuza gushinga intahe bafise ivyo Imana yabakoreye, kandi tunafasha cane muri ca gikorwa co gushigikira abatishoboye, imfuvyi, abapfakazi. Nababwiye ko ari naryo hangiro rya ministry ya Tarsis Hope Ministry. Turabashimiye rero, tukaba tubizeje yuko ibyo tugiye kubazanira bizobanezera cane. Icyo tubasabye, utarakora subscribe yikore kugira ngo uru rukurikirane rw'ibiganiro tugiye kubashikiriza ruze rugushikire ata nkomanzi, ata kibazo na kimwe. Ni Protais Turakingiwe, Protais Nkurikiye, mwite Mr Paul. Ariko kandi sinzi uba ndi jenyene, tuzoba turi kumwe na timu ikomeye, tuzoba tuba turakorana ivyo bikorwa, timu izobashikiriza ibigiye bitandukanye, izodufasha guhimbaza, ikadufasha gutazira. Turabashimiye rero, tukaba tubizeje yuko ibyo tugiye kubazanira bizobanezera cane. Icyo tubasabye, utarakora subscribe yikore kugira ngo uru rukurikirane rw'ibiganiro tugiye kubashikiriza ruze rugushikire ata nkomanzi, ntaco muzotuburana tugifise. Ciao ciao. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.